lama jate jaga yakarnani bagwi jotono. Mane 6 meter ta. Abo yango nangkha yang ma rinai abo ma salainai buskhe de. Hingke khe to wngkha wnglak. Khe lama kintu baksa hinano chini kuai tongo, bera tongo, chwng ri bibhinno rokom sanai, kintu aboni rang claim khaikha hingke magalak. Lama manglak. Abai khe to lama maya wng thanai. Hingke lama first manglak khe chini jibon. First lama hingke khe khaiye, mane chwng o lama no project ni madhyome khaiye. Bono PWD board o hand over khai. Hingke aphuru khe visit khaina bono. Phaimani abo kisa srai srai khe sai khnadi chini mangpili o. Chwng tini Ambassa constituency ni under o kwbangma lama hamya tongo, kami ni borok rok thanglai sukhainai belai kosto khai tongo. Swkang baireno chwng chini executive engineer, SDO saheb songno bai kok salaikha, tini chwng kisa berai nainani hinwi. Tini kami lama rok chwng berai naikha, prothom thangkha Bagmara, eka Monra Gonda, eka Gondasora chwng lama bo tini naiphaikha. O lama rok belai khe hamya, kai kisu kisu lama tabuk bo block ni under o tongo, jeta PWD o hand over khaijakya. Eka mo bwtwi khe hand over rok khaiman o twi chwng chini borom gwnang executive engineer, SDO, chini zonal chairman, sub zonal chairman, tei oro social worker kwbangma no twi chwng guri nailaikha. Hingkhe kai kisu kisu kaj tabuk repairing choli tongo, kisu tender process o tongo, ar kisu tender wngwi thangkha, o watwi ni bagwi abo samung khlai maya. Hingkhe abo dati no khaijaknai hinwi chini borom gwnang executive saheb sakha. Hingkhe mo dati no wngnai. Hingkhe kisu kisu lama no chwng teibo visit khainai ta tini. Hingkhe aborok naiwi akoi dati no chini Ambassa constituency ni under o je lama hamya rok tongmani, chwng bono kaham khlainani bagwi chaitoknai. Hingkhe bwskangni je bisini financial year o joto lama no jahate kaham khai khaijak manani bagwi chwng abo chaitoknai. Hingkhe tini oro guri naiphika ang aguli thangmani yagulo aro thangwi nainai je chini chief engineer bai, RD ni chief engineer bai ang kok salainai, bo bai ang kaham khai sinilaio. Khe oro ang phaimani karon wngkha ang o Ambassa constituency amchaio ang dirgo din. Sir, kaisa sungmung hwnkhe, sir, kaisa sungmung hwnkhe, nwng to Ramchandra Ghat ni Bidhan Sabha ni MLA se, hwnkhe oro to Ambassa 47 Ambassa o bo MLA tongo Tipra Motha ni, bo hwnkhe sir Chittaranjan Debbarma, hwnkhe sir Chittaranjan bo o samung no naimani bwle sir, nwng to tei kaisa Bidhan Sabha ni se phai nai tong phaio. Abo lukurokni sungmung tang khe, o sir Chittaranjan Debbarma ni khe tamo naithai kwrwi khe da hwnwi sungmani se. Na, bo to maja maja oro phaio, abo chwng nugo. Kok wngkha ekjon MLA je Ramchandra Ghat ni phano nirbachon to wngthun, bo sara Tripura nainai bini daityo wng thango. Jokhon MLA wngkha khe bo sara Tripura ni no MLA. Chief Minister wngkha bo je jaga ni GDO, a jaga ni Chief Minister bo sara Tripura ni Chief Minister. Hingkhe dirgo din jabot ang party, je party o samung khaya, ang oro observer hisabe goto 2 bosor tongkha. Hingkhe khe oro borok rok bo sinika, lama rok sinika. Hingkhe aboni bagwi tabuk MLA wng chongjakmani yagulo bo ang oro samung tango. Hingkhe bubagra bo daigi kha ano oro naidi hinwi. Hingkhe oro je MLA tongnai bobo oro maja maja phaio, hoito bini kotota osubida tongna, hingkhe aboni bagwi phaimaya. Hingkhe bo je phaimaya no cover rinani bagwi no chwng tini oro phaikha. Hingkhe chini oro chini zonal chairman tongo, sub zonal chairman tongo. Hingkhe chini executive saheb bai bo ang office o thangwi swkang kok salaikha. Hingkhe oroni lukurokno kok rijak tongo je ang salsa jora manwi no oro nong parani lama rok naiphinai hinwi. Hingkhe chwng tini guri nailaikha, lama hamya rok bo nukha. Hingkhe lukurok bai bo chwng kok salaikha. Hingkhe bwskango bo omtwi kheno samung ma tangnai. Je chini MLA rok omtwi jaga kunu binding kwrwi je thang manglak hinwi. Hoito kunu jaga ni MLA osubida tongwi wngkha guri maya na. Sir, kok swngmung gai tongo chwng lukurokni je Chittaranjan sir oro MLA tongmani Ambassa Bidhan Sabha o. Bini kisa suk durbol ni karonwi da je omo hai samung humung rok kaham khlai naikoljakya wngwi tong. Abo lukurokni mokolo tamo nuk abo le ang saimaya, tobe chini ani mokolo le ang nukya, hoito bini family kunu problem phano tongmano, ba bektigoto kunu somosya tongmano, aboni bagwi hoito bo phaiya. Tei bini o je absent no cover rinani bagwi no chwng tini ang oro phaikha, phaiwi chini zonal chairman, sub zonal chairman, tei bibhinno social worker rokno twiwi tini chini borom gwnang executive, chini SDO saheb songno tei abono officer rokno twiwi chwng tini guri naikha. Hingkhe kai borok bo tini chwng oro jeta borok reply rikha, khub kaham no positive borokni je samung tang tongmani, je bwtwi khe samung khaijak tong, borok bo tini oro chwngno sai khwnai rikha. Hingkhe agam dino khainani bo borok protisuti rikha. Hingkhe aboni bagwi omtwi khaino tini salsa ya, next o bo chwng khainai. Hingkhe ang oro bishes koira mo kaisa belai khe chwng oro priority rikha ma khainai. Ambasa je Dhalai district ni bisingo Ambasa elaka belai backward elaka, hill elaka. Eko o jaga no jahate kai chini chief engineer PWD R&B ni ebong RD ni bono bo ang oro tubui borok bai khe berai nailainani bagwi chaitongnai ebong next o oro ni MLA no bo logi tongnani bagwi ang koinai. Hingkhe chwng chaitogwi jotoni chaitokma bai ba jotoni wngkoma bai samung tangma bai Ambasa elakani kamini lukurok kaham lama twi ma himthun, kaham lama, twi kaham twi ma nungthun, oro current rok bo kaham manthun, obo chwng naio. Kwbangma jaga o tabuk bo para o current rok kwrwi, obo tini chwng oro lukurokni bukhuk khnakha. Khe ang kha khlaio, agam dino Ambasa bo alka jagani hai borok bo lama kaham twi ma himnai, borok bo swngcharo mwchangwi tongmannai, borok naithok khai tongthun, obo chwng naio. Lai thangjak jorani mukumurokno jotono narwkna muchungjago. Jorano romwi narwgwi manya phano mangphlini bisingtwi lai thangjak jorarokno mukumu kaisa khlaiwi narwgwi mano norok. Aboni bagwi Golden Production norokni bagwi tubui phaikha kaisa koktwma kaham norokni bwskango. Golden Production norokni bagwi kwthar kailai pandani bagwi videography tei photography abono karwi norok logio mannai drone video, pre-wedding video, photo album tei dal bidal panda, cherai maitukma, birthday, anniversary abo hairokni bagwi Golden Production bai dal bidal pandani bagwi norok kwrwngwi mano. Nangwi tongkhe Golden Production bai kwrwngdi norok. Norok uansugwi tongkhana bahai khe kwrwngnai o production bai. Chwng bai kwrwngnani bagwi chini rijak kokduk number ni bisingtwi norok kwrwngwi mano. Kokduk number 9863115780. Golden Production hasteni kwrwng kwrwng thaiono thangwi service riwi tongo. Hwnkhe norok tai tamno naising tongba? Daktino kwrwngdi Golden Production bai. Norokni dal bidal pandani mukumu mangphlirokno narwkna muchungwi tongkhe kwrwngwi mano Golden Production bai. Hambai.